Ya, ina aruihonwui atam Vareshi mirin hi yanglaga, malung katunglāk kahai akha rāhaowa. Ina kasā kashā sāhaoki, Varivara, nana okathuili chihokharā hi, Proho, leimamangli thāda chihokharā maningmana, kha nawui ming tekmatei khavai, kala nana kazingramli shitkasangbingwui vang pamkhavai ngarānhaida leiya kachili rāzang khavai, Varena nana ngarānkhamina. Kha aruihon athot hili, Proho Jishu, ithumna wuishong nashong khayang atam tharanli, Varivara makhalei thāhaowa, kha Proho, nava leiya. Kachangkhatta nala leiya kaji chi, Avā Varivara machutkhui titlaga ringvā khavaiwui vang, Proho nawui sokhami tāshungmilu da seihā sāda kapona. Jishuwui mingli. Amen. Aruihonwui Vareshi hi yanglaga, kathākhala kaji chi machuk khavai atam kha leihaowa. Kajiwui vang khala jiakha, Vareshi sāda khalei hi, laala ngaraichāya, Bible kapāla ngaraichāya, kala ru kahikla ngaraichāya, kha khiwui vang eina 1923 li Varivarana revival chihorāda Manipurli ningthar samphang khangasak, makaphā chipina suikhutda khalei chi, chi Varivarawui ming singda seihā sāda kapo tharanli, ning khangatei manglā chi chihorāya. Proho nana revival chihorāmilu da seihā sālāka. Khararnaobingwui thotli. Chieina athumna seihā kasā chi Varivarana khuisangmida revival kaho chi chihorāi. 1923 chili. Revival kaho chi kharā chitharanli miwui wuklungli khi zang. Kathāda revival chila thāda rāmaphā kaji maningmana. Kala thāda phap matālākla kharā maningmana. Kha ningli chamkhor manglaga, mariplaga, saothan ngarokda khalei hiya, hu hokkhui kala shiri shirāwuina kajida theiya. Kha Vareshina da Vareshi sāhailaga, Jishuwui lukhamashan leikashi chi manga eina alungli morei leida khalei kathāda horhaora khala kaji chi maphākhuilākla leisāya. Kha 1923 chili Varivarali seihā sālaga, Varivarana Manglā Kathara chi chihorālaga, revival chi shongasaka, Tangkhul ngaleili, 1923 li. Chieina revival kharā chitharanliya, ning hi kathākhala jiakha, kathāda rākhala jiakha, ila atam chitharanli nganuida leisāya, kha chithālala, amei amā matheimada khalei thāda maleisāmana. Zingkum 12-3wui naoshinao sāda leisāya. Kha arui ina machuklaga phaningkakhui leilāka. Chieina Varivarawui miktāli seihā sāsa, seihā sāsa da seihā sāya. Kha revival marāmana, kha mathuk marāmana. Kha khamatai khina khala jiakha wuklungli khamakhao khalei morei chi theitheilaga mahāngphat, mahorhaila, revival wui vangla seihā sālaga, ning khangatei makhalei chitharanli, Varivarana revival wui kakhalat kala chiwui mei chi machihotāmana. Kha laa sālaga, kala Bible pālaga, Bible kapāwui athishurda, ara Tangkhul ngaleili, cho, Ukhrul eina, apo ojā Ruichumhao. Kala khareli haokaphok chiya, Tongkoi kaho chi kateokha mangai athumwui chi. Chieina khung kateo chieina kashokna. Chieina Ojā Ruichumhao, Pettigrew atam chili 1923 revival akha hithāda rāi. Chi kathāda rākhala jiakha, seihā kasā chi, Varivara, i morei kaphungane. Iwui morei hi nana shiratmi, khikha khuithuimihaolu kaji chi ning ngateilaga seihā kasāne. Kala fasting kaho hi khani kathum thang. Teomeikap kachili, so fasting sāhaosa, arui ngathor eina thuida sāphoklaga, ngayā pongda sāra, laga akhama kaho chili, makhararbingna zat kazāne. Khani kathum, Varivarawui mangāli ning ngateilaga seihā kasā, chitharanli Varivarana revival chi horhai. Ning khangatei chi kathākhala jiakha, ithumna ngathumhai kasā chi Varivara theiya. Chieina ina miwuili lupā ngathumnali kakhui, kala kasing kakhang ot khangatei ngathumnali kakhui ya, khipānakha matheimara da ngathumkahaina kha, seihā sāda kapo chitharanli Varivarawui manglāna kasatmida. Matakhak kahaina vānaongarā, charungarā. Matheimana, Varivarali seihā sāda kapo jiakha, kakhum eina seihā sāda kapo tharanli, thāda iwui khangathum morei sākahai hāngngailāk haowa. Khipānala makasatmana. Seihā kasāwui manglā kathara china tuk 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 da, ya, ina chithāda lupāli khuihairana. Kala ina nashiwui har hithāda khuihaowa kaji chi mangathumpaimada. Ya. Varivarawui manglāna kasat khami tharanli khipākhala mangathumpaimada. Chieina pastor na church li seihā sālaga, akhama zimiksho hi, Sunday zimikshona, chieina nana miwui otli khuikahai chi, katonga chi, Varivarana theikho. Chieina khali kashubing hi thikahaiwui thili meifa vāra kaji, meifa chi sātunghaida lei. Chieina chi hāngphatlu. Nana mahāngphatrarakha Sunday zimiksholi thaklāk eina ngathor thak church wui veranda chili nathumwui miwui otli khuikahai chi khuirālaga haihaolu, ning ngateilu da notice sāda. Chieina seihā sālaga, chi pastor na notice sākahai chi, Varivarawui manglā kathara chili chihokahai tharanli, ngathor shong Sunday zimiksho khavā tharanli, Sunday church wui veranda yangkhup chili harla leisā, paisāla haisā, kala miwui kachon kathā khuikahaila leihaisā. Katonga chi khipāna mahāngmana kha manglā kathara china rāzanghaiwui thili mapipa mapa mangathumrarmana. Hithāda revival chi Varivarana khamathuk kaho chi kharāna, cho ara khali kaho katonga hi horhailaga ara ningthar phākhuihaira chieina Holy Spirit chi kharāda lei chi. Chitharanli laa sālala ringphāmei, fasting sālala ringphāmei. Jishuna kharā tharanli, kaichāwui thaomei sārphungda, chi laa akha mamathotpaimana, laa khon masāpaimana. Laa chi sāirava. Laa chi. Kathāda sāda? Ishāmeina kharā chitharan kachichāwui thaomei sārphungda, ringkaphāwui meeting sāra chi, ningla sārda ngarān kharālu chi. Revival kharā tharanli laa chi sālaga, ningla sārda ngarān kharālu, ningla sārda ngarān kathum chi. Mapen. Chieina, mi kaikhana, aru, laa chi khi to. Ishāmeina kharā chitharan chi sālaga, kachichāwui thaomei sārphungda, ringkaphāwui meeting sāra chi, ningla sārda ngarān kharālu, kathum chi latlu, latlu, latlu da, Sāi, kaikhana sāngaina da mati shilaga sāra, chiya reject sā. Pastor na, chiya vānai, chungnai, kathum china malānglu, kathum china malāngpaimara kho da, laa kasā chi mai do. Kapen kaho maleila, yabo, chāra tālaga, laga kathā. Varivarawui manglāna rāzanglaga, revival rākashok, kala Varivarawui, Varivarana khamathot khami chiya. Cho, iram hili kathā khala da, yangung yangvālaga, mi kaikhasi khanang kazāda lui chi mangkanlarthuwa, lui shom atamlila. Chi rālu da mahānglala thāda ruvālaga. Khangachon chi. Thāda ashiwui kazāda khalei shimkhur chiwui lui chi, ashinala mahomana, zatkhangla masāmana, kha sai angachon da ruru ngachon. Hithāda revival kha atamli, iwui nawui kaji maleilākla, katonga hi, iwuina, ishiwuina, da ngaraichai da phaning chi, chikathā atam chi kharā tharanli kayākha ringphākhala. Arui nana kahāngmihaolu, Tangkhulli leida khalei chili khi hāngmingaikhala, arui kayākha taira kathā. Arui Tangkhulli khalei hi, ina hāngkhangai, ila zangda, nala zangda, iwui kaji hi, i khalattawui ningkachāng, i khalattawui kakahao ot kasā, kala nguikahai langkahai katonga hi mahāngphat khaleng. Mili chotda leiya kajila, mavāngachon kharar. Khiwuivang khala chi, kharewui, morei chi, moreiwui athei chi wuklungli leida chi. Ithumna ning ngateilaga, Varivarawui mingli seihā sāda, ning khangatei chi maleithuda. Chieina, ina aruihon atamli, ila zangda, ishila zangda, nathum katongala, kathāda khamathuk khi khuirāsi khala chi, laa sātheilāk haira, aruihon Tangkhul Bible la pātheilāk haira, kha, ara, ithumna sāki kaji hi khikhala jilaga, Varivarali pangshap pokhuilaga, iwui ngathumkahai amorei hi, mina matheila, khi sāra khala chi, laa masātheilāk, Bible la tamchithei, mathālāk tamchithei, kha hithālala, kathum leiya. Samlāk eina hāngsa jiakha kathum leiya. Chi khikhala jiakha W kathum. W hina wine, chamkhor, kasai kasak, chamkhor khamarit. Chi, W wine. W akhana khi, women, amingli women da panna, kha mayar ngarāli khamathang khamarang, makaphā makhayā. W akhana wealth, i shānghaira, i leihaira, chieina makhaleibingli michā mimanglaga, kala ngachonmi kaji maningla, makhaleibing chilila, khasuk sākasuklaga, maleimana rāsuklaga, sentoi chi. Hi yākami. Kala, kha ithum maleithu sera, rākasuk chili, da mihailaga, kathāsi, i maleithura da rākapo tharan, chithākha nawui khalei ot chi khuirālu, da ot khalei, kateo khalei chili pongthuikahai, chithā atam leisāda. Chieina revival kharā tharanli cha, katonga chi chi hohaowa. Ya, ringphānai, matakkakai Varivara lukhamashan chi. Chieina, ivānao ngarā, Tangkhulla yur khangateiteila ara mathukranhaira, atam rāhaira, chieina ithum mathukuse, kala ning khangatei kaho chi, ithumna Varivarali pokhuilaga, nana khi sāhaikhala chi, ina kahāng chi, ya, ya, ya. Ina evangelist sāda leilaga, sāda zatung zatvāda ina zata. Chieina mi akha ili samphanga, "Ojā, tui akhamang ngahānke." "Ai, ngahānlu khikhala?" "Bible katamma, nao akha Bible mathālāk eina tamkhui kahai, laga unghaira, chieina kathā khala chamkhor khamang hi mamashung mamashunglākda ngathingna. Kaja ana kahāng, mamalipalu. Kha kateoteo khamanga mangpai da hāngda. Chi mashungla? Mamashungmana. Kateokha manglu, kateokha morei sālu, kateokha makaphā paisa chi kateokha minam chi sālu, kateokha mazangmana, masāpaimara kajina. Jishu mikumo thāda rāya kha, ana mikumoli kanmi khangai rāya kha, First John 3 wui 5 li, Jishuna morei pheomi khavaiva okathui rāya kha, awuili morei maleilākmana, in him no sin. Mikumo thālāka. Chieina ithum morei phunghaolaga kathāra, Jishu mikumona da kha, ithumna makapova ina khamina. Varivarāwuili, Jishuwuili, i morei kaphungna, nana morei shonthāmihaolu da kaphaning katonga hi maphaninglui khavai, ngachei ngasakmilu da kakhum eina seihā kasā tharanli, Chipina ot sāda khalei chi kasam yangmihailaga ning kathar phākhuida. Ara kachungkha Varivarāwui wungram sākakā leihaira, ivānaongarā. Pida sāngnaira kho. Ithum khararda ngamuda khalei katonga hi thāda ithumna chili vālaga alungli mazanglala, kakatom thāda, chithālala ana, chithālala ana, chithāda khamatui hi kaphaning chi leisera. Varivarā hi sāsimit mihaolu da fasting sālaga ithumna Varivarāli ngahānlaga pangshap okhuisi je kashāda, Chipiya Jishuwui ming singda kakharar eina kathira, nganuka. Inala theikhuihaira, na matheikhuihaira khala je matheimana. Preaching khavāli, church eina makuili leilaga, church khongnainao Lanka kaho china, kharāmilu, ishiwuili preaching kharāmilu da, ashiwui apam chili makaphā Chipina ot kasāna. Ya, da, ina mayar ngarā Endeavour bing makuka thānkhuilaga khavāna. Chitharan chili, aram chili, vāzang khaleoda, ram chili mashokranglaga, thingrong kahak kahak hithāda phorda leisai. Thāda ngaling singma chili thāda teokha. Chieina chili vākaja, shanao akhali Chipina, Chipi zangda shanao chi, kashan kachon akhala mazanglākla chili kaokida nganingda leisai. Chitharanli ithum maku kaji nganinglaga yanga. Pastor kathāra lei mangacheelui. Chieina Jishuwui, ithum Proho Jishuwui ming singda nali kahāngna. Chipi, na yamlu. Aiya, tot tot tunglaga, Jishuwui ming singlaga, khavao chieina, ngacheehaida tot tot tunglaga, samphanghaoda shimli. Kala haokhala, unghaira. Phai. Yamhaira. Chieina ithum awui vangla sāsā kha, ara zangsa da, chili preaching sālaga, ngazin shongli meeting khuikālaga ithum revival meeting khuikākāna. Sāsālaga, ning ngateingaroksa da chi ning chi. Chieina, naoram shong, meeting kuphaira chieina, kachon sari kachara ngavailaga rārā sāda mi do. Thāda, na khipākhala chi, ya, ili makaphā china, hithāda shichinlaga zat kasāna da, nathumli samphang chi ina, kachon sari ngavailaga rāsā, ili salam sāra, yo, thāda ara ning ngatei na Jishuli shitsangla, shitsangarula, mashitsangra ojā. Chieina, a hi, chieina ning ngateikhuilaga, naoda ina pao samkaphangli, a mathālāk eina Vareshi sāhaira da hānga. Chieina ivānaongarā, ithumli makaphā chipee china, wuklungli sāda khalei kaho hiya, khikhala chipeewui ot chi, ina athang hānglu, chaorakpa WWW chi, khamorwui, chamkhor khamangwui, kala mayar ngarāwui, mikui khamathang khamarangwui, kala sinā lupāwui, katei kazā, kala kathānabingnala pheisā kazā, kala pheisālila ngathumda kasā ot saikora hi, Varivarana ningkachāng maningmana. Chi khuishok khavai, horhai khavai, sāsa jiakha, ithumna Varivarali kayākathang fasting sārukla matheimana, fasting sāki da Varivarali pokhuisa. Ithumwui ramli fasting kasā chi, shini thang kasā yangna. Iwui masānala, iwui khalattawui ina fasting sāra, 3 days. Varivarana pangshap kathara sangmalāk ko. Ivānaora, kala ithum. Chotho, Kingramli samsarsa hānglu tho. Ha. Kingramli samsarsa, Kingram akha hina, Kingram akha hina, hānglu ko. Chieina, ara, ithumna Manipur hili rot marātda khalei hi khina khala jiakha, seihā kasā ning khangatei, ning ngateilaga seihā kasā chi vātkahaina ithumna. Seihā ya sāi, sāi kha, ali, ali, ali da, makaphā chipeewui ning kaphaning, michang sālaga seihā kasā Varivarana makhuimana. Kha ithumna church katonga, shimkhur katonga hi, ara ithumwui phaningda khalei, kala ithumwui phasā matharmada khalei, kashak kazā matharmada khalei hi horserhailaga, ning ngateilaga seihā sāhaosa. Revival chi horāki kaji Varivarana atungli ngarānda khaleina, kha ithumna khamong chungkahaina, shimlungli mazang khangasakna. Chieina ivānaongarā, kachichā khalattana ning ngateilaga Varivarali revival chi horāmilu da seihā sāhaosa. 1923 li akha chithārai, 1961 li akha chithārai, 1973 li rāhaira. Kha ithumna chokchai kahai chi, hokahai chieina, ara revival chi makhalei thā, Varivarana khuithui kahai thāna. Chi maningmana, ithumna khalan kahaina. Ithumna khalan kahaila, ivānaongarā. Khamong masomana, ithumna. Chipeewui khamong so, khamong soya. Khulungshongwui, mangāshongwui, Varivarawui khamong masomana. Ina da Manipurli rot khamarat, kala shimkhurli rot khamarat, ramli rot khamarat khalei hi eina. Chieina chi, kachichā khalatta ning ngateilaga, Varivarali kakhum eina seihā sālaga, na, ara, i Proho nawui vangna da, ning ngateida seihā sāsa, Varivarana kali khala mayanglek, manganālek lākmara da, khanaowa atamna, khanaowa atam chili Varivarana Manglā Kathara chi horāda, mathungasakda, revival, revival, revival chi hi, wuklung hi sāmathāakha, manglāwui pamkhavai hili, chipee pamkahai, morei pamkahaiwui eina mazangkapaina. Ning ngateiserlaga, ara Varivarali seihā kasā tharanli, Manglā Katharana rākazang tharanli, 1923 wui atamli revival rāshoklaga, haonao kachungkha Vareshi kasā, kala Vareshi sālaga, moreina ngathumlaga khalei chi, ruru malosokserhailaga, Manglā Kathara samphangda, kachungkha mangā khavā, kala mavareshi kachungkhana Vareshi sākharā chi, aruila phaningunglaga leishilāka, khangachei maleimana, ivānaongarā, ichānungarā, ithum saikora hi, Manglā Kathara chorāmilu, chorāmilu da ithumna poiakha, khamong masola, ning khangatei maleila, kathāda zanglu, khamong chungtithailaga, zanglu, zanglu, kathāda zangkida, khamong so chi, khikhala, iwui nawui morei sākahai chi, ning ngateilaga, ning ngateilaga, seihā kasā tharanli, Varivara Manglāna rākazangna revival rāhaora. Chieina, atam sāpaida leilakha hili, akhashida pharāya, akhashida ringa, akhashida thiya, akhashida thihaiakha, Varivarawui khamashung khangarong manglāwui shit chi maleila, maleila, chipeewui Kaji leida ithum aming mang eina Vareshi sāsina jiakha ithum meifa vāhaora. Kaji makālākmara. Sāpaida leilaga ivānaongarā, ithumngarā, ilila kahāngna, ilila, nalila, katonga hi, ara ning khangatei atamna. Ning ngateilaga, morei hāngpharlaga, horser hailaga, Varivarāwuili Manglā Kathara revival chihorāmilu da seihā sāsa. Varena chihorāmilākra, khanaowa zingkhar chi rotāmilu da Vareli seihā sāsa. Ani shao, ani shaoke. Avā Varivara, lumashan katheiya Proho, nawui Bible tui hi mangacheilākmana. Proho, nana hānga Jishuna, iya shongfana, khamashungana, kharingana chi, kathum chili zatda kachipi kithak rākila. Kha Varivara, I am the way, the truth, and the life, da pao hāshoka, kala Proho, nawui otsak. Kala Varivara, nana hāngkhami tui chi ithumva manganāma, athi mashungrarthu Varivara, lumashanmilu. Matakhak kahaiya, khamashung khangarongwui manglā chi chihorāmilu, Avā Varivara. Aruihon atam hitharanli, makaphā chipina, wuishong yāshong, ato ache, yur kachida ngareonaoda khalei hi, Jishu Khristawui ming singlaga, makaphā makhayā morei khalei saikorali ngateilaga, akhawui eina khani, khaniwui eina kathum, hithāda khamathuk chi khuirāmida, Manipurlila, Varivara, moreiwui mei chuida khalei, chipi mei chuida khalei, sāshimimi khavai, Varivara, nali seihā sāda poli, kala church kachida, khung kachida, shimkhur kachida, miphu kachida, ara ning ngateiran haira, ning khangatei chi, Varivarali pokhuisa laga, khanaowa zingrot rotākhami thāda, revival chihorāmida, kharewui thāda ithumla mathuklaga, Varivarawui khamashung khangaronga apong chili ngaraichāda zatlaga, kazingram kaho apam, paradise li, zanghairara raolu chili samphangser khavai, khamathuk manglā chi khuirāmilu da ithum ning ngateisersa, Jishuwui mingli. Ina seihā kasāda, Proho Jishu lumashanmida, narao ithumli atam sāpaida leilakha hili, khamathuk manglā chihorāmida, kathara manglā chi, revival chihorāmida, Varivara nana mathungngasaklaga, kathi kaho atam rāsālala kazingramli samphangser khavai, kala okathui hilila, Varena nawui wungram chi tharchā eina okthuivā khavai, somilu da seihā kasāna. Proho Jishu Khristawui mingna khayui tekhamatei ngasāranu, joy sāseranu. Amen. Amen.